Glava 31. U to vrijeme, govori Gospod, ja ću biti Bog svim porodicama Izraelovim, i oni će mi biti narod. Ovako veli Gospod. Narod što osta od mača, nađe milost u pustinji, kad iđah da dam odmor Izraelu. Odavna mi se javljaše Gospod. Ljubim te ljubavlju vječnom, zato ti jednako čini milost. Opet ću te sazidati i bit ćeš sazidana, djevojko Izraelova, opet ćeš se veseliti bubnjima svojim i izlazit ćeš sa zborom igračkim. Opet ćeš saditi vinograde na brdima samarijskim, sadit će vinograde i ješće rod. Jer će doći dan kad će vikati čuvari na gori Efraimovoj, ustanite da idemo na Sion ka Gospodu Bogu svojemu. Jer ovako veli Gospod, pjevajte veselo radi Jakova i podvikujte radi glave narodima. Javljajte, hvalite i govorite, spasi Gospode narod svoj, ostatak Izraelov. Evo ja ću ih dovesti iz zemlje sjeverne i sabraću ih s krajeva zemaljskih i slijepa i hroma i trudnu i porodilju, sve zajedno, zbor veliki vratit će se ovamo. Ići će plačući i s molitvama ću ih dovesti natrag. Vodit ću ih pokraj potoka pravim putem, nakom se neće spoticati, jer sam otac Izraelu i Efraim je prvenac moj. Čujte, narodi, riječ Gospodnju i javljajte po dalekim ostrvima i recite, koji rasija Izraela, skupit će ga i čuvat će ga kao pastir stado svoje. Jer iskupi Gospod Jakova i izbavi ga iz ruku jačega od njega. I doći će i pjevat će na visini Sionskoj i steći će se k dobru Gospodnjem, k žitu, k vinu i k ulju, k jaganjcima i teocima. I duša će im biti kao vrt zaliven i neće više tužiti. Tada će se veseliti djevojka u kolu i momci i starci zajedno i promijenit ću žalost njihovu na radost i utješit ću ih i razveselit ću ih po žalosti njihovoj. I nahranit ću svećenicima dušu pretilinom i narod će se moj nasititi dobra mojega, govori Gospod. Ovako veli Gospod. Glas u rami ču se, naricanje i plač veliki. Rahela plače za djecom svojom, neće da se utješi za djecom svojom jer ih nema. Ovako veli Gospod. Ustavi glas svoj od plača i oči svoje od suza, jer ima plata djelu tvojemu, govori Gospod, i oni će se vratiti iz zemlje neprijateljske. I imaš nada za pošlijedak, govori Gospod, da će se vratiti sinovi tvoji na međe svoje. Čujem doista Efraima gdje tuži. Pokarao si me, te sam pokaran kao june neuko. Obrati me da se obratim, jer si ti Gospod Bog moj. Jer pošto se obratih, pokajah se, i pošto se naučih, udarih se po bedru, jer se posramih i stidim se što nosim sramotu mladosti svoje. Nije li mi Efraim mio sin, nije li dijete predrago? Otkad govorih protiv njega, jednako ga se opominjem, zato je srce moje ustreptalo njega radi. Doista ću se smilovati nanj, govori Gospod. Podigni znake, nanesi gomile kamenja, zapamti put kojim si išla. Vrati se, djevojko Izraelova, vrati se u gradove svoje. Dokle ćeš lutati, kćeri odmetnice, jer je Gospod učinio nešto novo na zemlji. Žena će opkoliti čovjeka. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Još će ovu riječ govoriti u zemlji Judinoj i po gradovima njegovim, kad natrag dovedem roblje njihovo. Gospod da te blagoslovi, stane pravde, sveta goro. Jer će se naseliti u njoj Juda i svi gradovi njegovi, i ratari, i koji idu za stadom. Jer ću napojiti umornu dušu i nasititi svaku klonulu dušu. U tom se probudih i pogledah, i san mi bješe sladak. Evo idu dani, govori Gospod, kada ću zasijati dom Izraelov i dom Judin sjemenom čovječim i sjemenom od stoke. I kao što sam pazio na njih, da ih istrebljujem i razvaljujem, i kvarim i zatirem i mučim, tako ću paziti na njih, da ih sazidam i posadim, govori Gospod. U te dane neće se više govoriti, oci jedoše kiselo grožđe, a sinovima trnu zubi. Nego će svaki za svoj grijeh poginuti, kogod jede kiselo grožđe, tome će zubi trnuti. Evo idu dani, govori Gospod, kad ću učiniti s domom Izraelovim i s domom Judinim nov zavjet. Ne kao onaj zavjet koji učinih s ocima njihovim, kad ih uzeh za ruku da ih izvedem iz zemlje Egipatske, jer onaj zavjet moj oni pokvariše,
a ja im bijah muž, govori Gospod. Nego ovo je zavjet što ću učiniti s domom Izraelovim poslije ovih dana, govori Gospod. Metnuću zavjet svoj u njih i na srcu njihovu napisaću ga i bit ću im Bog i oni će mi biti narod. I neće više učiti prijatelj prijatelja ni brat brata govoreći, poznajte Gospoda, jer će me znati svi, od maloga do velikoga, govori Gospod, jer ću im oprostiti bezakonja njihova i grijeha njihovih neću više pominjati. Ovako veli Gospod koji daje sunce da svijetli danju i uredbe mjesecu i zvijezdama da svijetle noću, koji raskida more i buče vali njegovi, kojemu je ime Gospod nad vojskama. Ako tih uredaba nestane ispred mene, govori Gospod, i sjeme će Izraelovo prestati biti narod predamnom na vijek. Ovako veli Gospod. Ako se može izmjeriti nebo gore i izvidjeti temelji zemaljski dolje, tada ću i ja odbaciti sve sjeme Izraelovo za sve što su učinili, veli Gospod. Evo idu dani, govori Gospod, u koje će se sazidati Gospodu ovaj grad od kule Hananeelove do vrata na uglu. I još će dalje otići uže mjeračko do Huma Gareba i obrnuće se na Goatu. I sva dolina od mrtvih tjelesa i pepela i sva polja čak do potoka Cedrona, do ugla konjskih vrata k istoku, bit će svetinja Gospodu. Neće se razvaliti ni potrti do vijeka.